Nelong ke he. Gyan dokoklo mati. Lasi gyan atovar ke damdelo. Poisa atovar si dampo. Tangka avedet ke nelo. Ai, mame. Ai. Dang tha. Nanghan isi nang-arjulang de. Kedingnei phurui he. Snake he. Konat lo do nanghan? 99 lo. 99? Oh. Pi 99? Ludo he. Ludo? 99 along cholo te he. Oh. 10 an vangve ma. Lasi kedingnei phurui lo hani. Kali phurui chokche lang ma. Choklo. 99 along cholo te? Ekdom 10 an lo vang. La he, la kedingnei phurui lo. Sop pen kedingnei phurui lo. La he, konat hadu? Ludo lo. 99 lo. A-color ke aki ik. Aki ik ya? Oh, ik, pilo re. Ya. Ding ke ding. Ante mame nanghan non isi nang-arjuthulang. Nang-arjudun pameno de. Isi atovar damlote. Tangka longpo, poisa. Ako isi atovar damlote. Knowledge he, gyan longpo. Non nanghan nang-arjulote koso atovar longlong nang kami? Poisa atovar lo. Poisa atovar? Oh. Chokchelo le. Jongsi ne han arju pulote. Nang koso atovar longdam pulote neke laso la gyan he, knowledge atovar longdam. Pi apotlo, chini mane? Chinilo. Pi apotlo? Jo, nelong ke he. Gyan dokoklo mati. Lasi gyan atovar ke damdelo. Poisa atovar si dampo. Tangka avedet ke nelo. Nang long tangka do mati. Lasi nang long ke gyan ta ave. Gyan longdam. Laso bolo. Oh, mane nelong ke tangka do. Gyan avedet. Lasi di gyan la gyan atovar si kedampo. Anke nang long abang ke gyan abang ke do, tangka avedet. Lasi nang ke tangka atovar si dampo. Son kan. Kalang lo, kalang lo. Choklo ta nang-arjulo pini ke de. Ai.